Chwng haino hai tabuk Kaitorni kokrokno chwng khwnalainai, chwng khwnanai Mathai, Mark swimani kothoma kaham, bwsap 25ni, bwsap 65ni berem 25ni simi 34 jora. Mathai swimani kothoma kahamni 5ni 25ni simi 34 jora. Oro chwng saimano bwrwi masa bo ri suma thakya, bisi 12 laijak. Bo Jisu phaio hwnwi khwnakha hwnkhe bo bini sakni kokrokno kebono sayaui bo sijakya khai buini dol dolni bisingo bo thangwi bo Subrai Jisuni dulai buchuk tangwi kha. Tangmani logi logino bo kwthar ya, Leviticus 19ni 25 o swijak tongo. 19ni simi 22 jorao swijak tongo je ri sumani aborok wngkha abo kwthar ya hwnwi, abono unclean hwnwi hwno. Obo hai khe chwng pori naikha hwnkhe o bwrwi bo, bo Israel dophani bwrwi, bo abo unclean phano bo Subraiyungni dulai buchukrok tangnani kok tongmaya. Haiphano aro chwng tamo nuk, bo belai kheno bwkha kwrak khai ma thangkha. Keborok bini a kokrokno saimankha hwnkhe bui bono action phano nakhamu, tamni hwnkhe abo kerong raidani ulta kwlaio. Bo keboni sak tangthai kwrwi, obo hai khe chwng ri sui tongphuru rogo keboni sak tangnani bo kok kwrwi. Hwnkhe obo bo swijak tongo Leviticus rogo, tei kisa porikha hwnkhe kebo ri sumani doi thakya hwnkhe bo abo hamya sak, bo abo unclean, abo kubui kwthar ya hwnwi. Haiphano chwng tamo nuk, Subrai Jisu bobo Kaitor borok wngwi phaimani ba, borok wngwi se phaio, bo Kaitor wngwi phaiya. Abo hai boni sakni power ongkhorwi thangmani bo saimanwi tongkha, power loss wngwi thangmani. Aboni pore bini sakni power loss wng phano bo phiya ba unclean wngwi thangmani. Abo hai wngliya, phiya ba o bwrwi bini sak chayarok bebakno chaui thangmanino chwng nukha. Tamni hwnkhe oro o bwrwi belai kheno kirima hapjakha, bui bono tamo hwnnai, tangwi bo obo hai khe kaisa kwthar borokni sakni rino bo tangnani nang, hai khe belai kheno kirijakmani bagwi bo hamphano Subrai Jisuni bwskango thangwi bo pwtapsa kwlaiwi khe bo nakar sanwi kha. Subrai Jisu bono sakha, "Nini poito nono hamrwkha, nwng thangsidi bwrwima," hwnwi khe. Belai kheno uanama singcha, aboswk bai keboni kunu mungsa khoti wngliya, Subraini bo kunu mungsa khoti wngliya. Oro o Israel rokni culture o borok je dulai snammani, o buchuk aro o kwbangma bongni raida tongo. Jotoni dopha o no dulai buchuk rok bahai khe snamjak, abo hai chwng aswk kai saimaya. Phiya ba Israel dophani dulai buchuk snamjakmung hwnkhe pasta bothor tongnai nango. Hwnkhe bothor bai bothorni pore hwnkhe je gap tongmani, abo khe satta gap tongnani nango. Tabuk wa bai wa bothor hwnkhe bothor bai bothorni kwcharo hwnkhe je kaisa bohok hwnwi chwng hwnmani hai ta. Hwnkhe o je pasta bothor hwnkhe abo hwnkhe Israel rokni bwsapni puila sristini, abono hwno Torah. Bongni pasta puilani boi Musi swilangmani, bo Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy. Hwnwi hai je sristini je puila snamjakmani, lama rwmani, Lebio swimani, aboni pore lekhamungni, aboni pore hwnkhe wainwi rwphimani raida. Obo hai khe a je pasta bothor hwnkhe o Torani Pentateuch je pasta boi abono represent khaio. Obo hai khe bothor kwcharo je satta je gap tongmani, khutung, abo hwnkhe je Kaitor o je 7 dinni bisingo bo swngcharno samui lelamani, aborokno represent khlaio. 7 hwnkhe abo Kaitorni number. Obo hai khe Aboni pore hwnkha khe Khutung Twngsa abo kisa kolok khai thango. Last o hwnkha khe Khutung Twngsa simi no kolok. Bothor paimani pore hwnkha khe khutung kwbangma ek logi khai tlang thango abo. Last o je busuk, dulaini je busuk tongmano Khutung Twngsa. A twngsa khe Messiah, Subrai Jisu no represent khaio. Bongni abo wngkha ekta prophetic. Haiphano bong abo je bwswk jori prophetic abo bo siya. Abo buphuru nangno abo kebo siya. Abo wngkha nukjaya Kaitor bo simi je saimano abo sabo buphuru biyang twi nangnai no. Obo hai khe a je bwrwi bo hamya hamwi thangmani bo bwswk jora sina abo bo chwng saimaya. Abo hai khe je wngna tongmani kokrok obo belai kheno uanama singsa. Hwnkhe Israel kok bai o dulai busukno hwno Tzitzit, TZIT, TZIT. Abono hwno Tzitzit. Hwnkhe abo belai kheno uanama singsa. Aro kwbangma tongo, aborok nini yango 13 ta hwnkhe tei khaksa bo 13 ta hwnkhe 26 ta. Hwnkhe abo je 26 ta wngmani karon tamo, aboni kwbangma number rok aboni twi kwbangma tongo. Abo aswk tini sana thangliya. Hwnkhe abo hai kheno je o je dulai hwnwi hwnmani abo wngkha chini choritro, chwng Kaitor sara tongwi maya hwnwi hwnmani, je chwng ri chumani abo wngkha je chwngno cover khainai, chwngno mwchang rwnai, chwngno naithok rwnai, chwngno rokha khainai hwnmani. Hwnkhe abo hai khe je o dulaini je busuk hwnwi hwnmani, je abo wngkha chini Subrai Jisu, je borok snamani, o borokni jotoni se je last o je phaimani Subrai Jisu Khristo, abono hwnmani abo bujogo. Abo hai abo kwbangma belai kheno uanama singsa. Hwnkhe aboni bagwino chwng saimano je o bwrwi bo aro bo kebono bo saka hwnkhe bo thangwi manglak khamo. Je bini oro thang khe hamphu akhophu wngya khai thangya, abo hai rok chwng onek somoyo nugo. Phiya ba bo keboni thani thangnani bini kunu lama kwrwi, bo Subrai Jisuni thani thang khe se bo hamnai. Bini bwkhao o poito abo bini bwkha thwiliya. Bo aboni bagwino bo aro thangwi je a ri busukno ma tangkha khe simi se bo hamnai hwnwi je bini bwkhao poito thangmani abo kubui wngwi nangwi phaikha. Obo hai kheno Subrai Jisu bo a kaisa borok mwnwi wngwi phaimani ba bahan bwthwini aboni somono bo agi bwswk twi saiman maya, saimaya. Kintu jotono se uanama singsa hwnkha khe je Kaitorni plan tongo abo chwng saimano. Aboni bagwino boni culture ni je abo hai khe dulai busukrok abo hai khe system khai abo hai khe naithok khai swnamjagwi tongo tabuk. Chini Kaitor aboni bagwino bo buphuru biyang twi tamo khai bo mili riri bahai khe bini hamjakmani kokrok nangphaino, bini hui tonjak kokrok nangphaino chwng saimaya. Aboni bagwi nini ani problem onek somoyo chwng joto borokno sana kwrwi. Abo hai khe Jisu Khristono simi se bo thangwi dulai busuk simi se tangwi rima rijao. Jisu Khristono bo ano hamri di, hodakra ano hamri di rok hwnwi bono samani no chwng nukya. Kwbangma jagao Jisu Khristono logi logi thangwi chwngno hamri di, chwngno khairok di hwnmarokno chwng nugo. Kintu obo hai sanani a jagao scope kwrwi. Obo hai saka hwnkhe wnglak khamu. Karon bini tamo problem hwnkhe ri suma se hamya hwnkhe bono sak se tangwi maya. Hwnkhe bo bui bono gana nukha khe bo abo tai sai lab kwrwi kha. Hwnkhe chwng teibo nugo je bo jephuru bo hamkha, bo jotono sai mankha, tei borokni bwskango bo joreno manjak kha hwnkhe bini dondoni oporad wngnai, tangwi bo obo hai khe ma tang khanani lama kwrwi kha, bo aphuru Jisu Khristoni bwskango potapsa kwlai khe nakar sankha. Obo hai kheno je o nakar sanmani jinis o belai kheno kaham quality. Chwng jeswk phano kaham wngthung, jeswk phano hamya wngthung, chwng borok mwnwi subolteno chini thani sumsok tongwi tongo. Chwng mol brum brumno sob somoino chwng ready to repent. Chwng sob somoino sumsok nakar laimani, kaisa tei kaisano nakar laimani, kaisa tei kaisano hamjak laimani. Boni bagwino Bible sao je chwng obo hai khe hamjak laimani bisingtwi khe chini sumsok nakarjago hwnwi khe. Hwnkhe bo nakar sankha hwnkhe Subrai Jisu saka je nini poito se nono hamri rwo. Obo hai. Aboni bagwino chwng kebono ta hwndi je ang poito kwrwi, kebono ta hwndi je ang poito gwnang. Je chini poitono kebo chwng abo rangchak bai bo paimaya, rukphai bo paimaya. Subrai Jisu sao je sibing bwchwlwi swk phano nokni saka poito tongkha khe, twijlangno phano norok khiklai di hwnkhe aro khiklai thangmano hwnwi khe. O bwrwini thani je bini poito bumswk wngkhana chwng saimaya. Aboni bagwino obo hai je bini poito je khutung busuk. Chwng obo hai khe Zakias Sakai sorokno chwng nugo buphang sakrok kama bai Jisu bono ringmani rok. Phiya ba o bwrwini obo wngkha khe tei kisisa critical hai. Je bo dolai busukni khutung twngsa abono simi se bo ma tangjasio, ma tangjasio. Tai kunu upai kwrwi kha. Abo baino Kaitor samung khai khirkha. Abo baino a khutungni bisingtwi khai a dolai busukni kerong kothoma prophecy Kaitorni uanama singcha mohima arono fulfill wngwi thangkha. Boni bagwino takhukrok bukhukrok phadi, Kaitorni thani chwng teibo growth wnglaino. kaisa tei kaisano chwng teibo kha rak rwlaiano. Obo hai khe chwng nini ani bisingtwi khe chini fellowship kaham wngthung, joto mothano Kaitor hamari khaithung, chini bisingni bebak chaya chuyarokno Kaitor teibo srai srai wngthung, chini khao Kaitorni hamari nangjak, obo hai khe chwng brum brumno bini thani bini chwngsacha bai khe tonglaino. Obo hai hwnwi ang o samanino norokni bagwi Kaitorni thani yapharo, chaya tongkhe bo nakardi.